targets are up. Get after them. The enemy is no longer tracking you. You lost them. That's our field upgrade. Contact marked. All bounty targets destroyed. Hell of a job. Bounty targets identified. Weapons free. Gas is closing in. Safe zone. Primary objective complete. All targets eliminated. Hostile UAV in the area. Forget it. Enemy deploying into the area. They've got a tank turret online. Your squad mate's in the gulag. Fight for a chance to redeploy. Your squad mate is a most wanted target. Eliminate threats and secure supply caches to reduce the time of the contract. locked down. Area's clear. Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming. You've got a loadout drop inbound. ID on the bounty targets. Hunt them down. All bounty targets are KIA. Well done. Gas is inbound. Marking new safe zone. Contract's worth more than usual, so get it done, soldier. Dropping assault pack. Yeah. Hard to snipe. Enemy UAV overhead. 25 are still active in the AO. Go get your revenge. Your squad mate is redeploying. Well done. Taking fire. Active in the field. You're redeploying. Fire sale is active. Payout for this job. Be sure to collect. Resurgence window is ending. Watch your six. In the safe zone. You're losing ground. Move it. Enemy UAV is online. Enemy UAV overhead. Fire sale's over. Adjusting prices. Your squad mate's back on station. Good work.